ou aao alofa ia i matou o tagata ua maua i faigata. Matou tatalo, avea o se lauga leotele i le faigamalo, ina ia matou mautinoa ma talitonu pea, o a ni mea ua leai, e te faia lava le i ai lo matou. O a foi ni mea e le gafatia e le malosi, e te faia ma e mafaia mea uma lava. Avea foi o se lauga leotele i Matagaluega ma le aufaigaluega, o lo o i ai pea e alofagia le faamoemoe ma le auaunaga, ae sili ona tupu i loto o i matou o e ua mama'i, le loto faafetai ae i lou aao alofa pai mai e ala i le agalelei o au auauna ma taleni ua e tuuina i ai. Na matou tatalo, ola pea lagona o le aso, mai e mafuta mo i matou. Iesu faaola o matou ole ma tatalo atu ai. Amene. A uma ona ou tautala o au o le Pule Sili o le Punialava, ona ou valaau atu lea i la'u failautusi o Nanai e aumai le atoaga o le faamoemoe ia ma o le Punialava ma aiga ma uo. O le a se mea e maua mai e fesoasoani i le faatauina o ni mea o moomia mo le dialysis unit manino lelei. Ia lea la ua matou omai fai, ae maofa foi le lagona o le Punialava i Samoa i le faiga o corporate tables. E muamua o atu tali le sua ma inu ma ave ma mea uma na i ai, ae mulimuli totogi le corporate table. O le ala lea na matou tuai ona faataunuuina mea uma sa tatau ona fai. Ae aoga foi lea toe fesoasoani mai ia i tatou a fai le corporate table event e muamua totogi le laulau e afio atu ai e tali le sua ma taumafa le ava. Faafetai tele le lagolago i o matou aiga ma uo. E lava ona outou silasila i le amataga, Punialavaa Families and Friends, le, le, le charity concert lea na fai. Faafetai la outou lagolago, aemaise o a matou paaga. O le po a nanei, o le a tuu ai i luga o le social media le talaaga atoa, paleni le tupe ma tupe faamauina ma le tupe o lo o totonu nei o le Ofisa o le Loia, ona fai ai loa lea o isi fuafuaga. O le matou galuega la lena, lea na matou o ai nei i le 10 aso, o matou aiga, o a matou o, o le a le mafai ona tolaulauina outou taitoatasi, ae silafia le loto faafetai i le tuu mai o lo outou tauau lagolago i leo ma fatuga a le Punialavaa maua le fesoasoani mo le dialysis unit ia po o le falemai faamama toto. O lo o i ai le faamoemoe. Sa matou o mai, ae uma ane loa le charity event lea na matou faia, e le lelei le tali mai lea sa fai, tuai mai na fai mea uma. Ae na fai le tonu, matou te foi atu loa, we'll do a big charity event for dialysis i Aukilani, Niu Sila. O le aso muamua foi o le masina o Aukuso, o le a matou malaga ai i Amerika. I Texas, valaaulia mai matou. Mea uma na na mafaufau i ai. Peitai ane, ua ou fai atu le faifeau, e la tatou toe solomuli laitiiti lava, se i tatou vaai po o fea tonu le mea e taoto ai le faiga o a tatou mea, aemaise o le faagaoioiga o nei mea sailiga seleni. Ui o lea, o le a le umi sau faamatalaga, silafia e le Atua, ia tatou aiga, o uo a le Punialavaa, o Matagaluega eseese, le mamalu o le Malo i Matagaluega na mafai ona lagolago mai. Faafetai tele lau Afioga i le Minisita, Minisita Lagolago ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Faalelei, faalelei atili ona maua lea o le support o le galuega mafai ona aapa mai ma alolofa mai ai ia isi mo i tatou ma le taumafaiga o le tatou Matagaluega taua Soifua Maloloina. Nanai, ia e tu mai loa i le taimi nei, fai le faamatalaga o le aofai o le tatou seleni o le a finagalo i le Matagaluega. Talofa lava, paia ma mamalu o le aofia. O le taimi nei o lo o i totonu o le trust account a le Land and Bulwark Lawyers Trust Fund account le 61,562 sene, ma le 62 tālā ma le 46 sene. O le Tala o le Tupe lea ia au i le taimi nei, o le a publish i luga o le social media Pumia Lavaa, le a ua e mafai ona access uma i ai tatou, ae le gata ia o le press. O lo o ia au nei ia le siaki mai i le afioga i le Minisita ia Olo Fiti Vaai and the Samoan Port Authority. Unfortunately, e le i totonu o le Tala o le Tupe because they made it out directly to NKF. A tuufaatasi la ma le siaki lea, e 63,562 tālā ma le 46 sene. Ia, ma ou te valaau atu lau susuga i le faifeau i luga, o oe o le taitai e te faatalofa ma ofo loa le tatou. Ia. O le afioga i le Minisita. Ia. Lau Afioga i le Minisita. Ia, ma le mamalu o le Matagaluega i ona vaega eseese, lau Afioga i le Faafeagaiga na nei meaalofa mo le tatou. Ia, tai. Momoli atu faafetai tele i le susuga i le Pule Taitaifono o le Komiti Faafoe, aemaise foi susuga i le Faifeau ma le Sui Minisita, peitai, momoli lava le agaga faafetai. Fai mai upu a le atunuu, ua faapopoa ia sua, o aso folau foi ua le tuua. Le agaga o lenei aso, silafia e le Atua. Na fai ia lou leo faatauvaa e fai ma fofoga taumolimoli o le tatou pulega, le susuga ia Mulipola Roger Hazelman, le Pule Sili o le tatou Faalapotopotoga o Fatugao. Afioga i le Taitaifono, Afioga ia Malu, o le Susuga i le Fomai, Taitaifono ma le Komiti Faafoe, Faalapotopotoga Fatugao o Samoa, aemaise foi le Susuga i le Pule Sili o le Matagaluega, Afioga i le Laau na Fausia ma le Pulega, ia ma ona vaega uma. Sa ou manatu o le a umi lava se lauga a faifeau. Peitai, e se le usitai o faifeau ia Mulipola. Ae i ai le manatu, e le faatonuina e le tagata le agaga ma le feau a le Atua. A umi lava sa umi. Ui i lea, lau susuga i le faifeau, faafetai tele. Faafetai mo le tatalo, ese le faatupu mafaufauga. E faavae sau faamatalaga le a avatu ia le Korinito muamua, o lona mataupu e 13, a o lona fuaiupu, o lona amata mai lava i le fuaiupu muamua. E i ai le fuaiupu 13 o le Ia la au lea lauga faafaifeau, ae mafua ona ou talanoa i mea la, tolu upu taua, faatuatua, faamoemoe ma le alofa. Fai mai le faaiuga o lena faaiuga, o le faa, le aotelega o ia upu, o ia upu, o le alofa lava e muamua ma le lua o lo o taumafai, faamatala mai, po o le a lou malosi, o le a le tele o mafaufauga, o le a lou poto, a leai sou alofa, e leai se aoga. Lale ma Vini ma Nanai, aemaise le puni alavaa ua lauiloa. E le o se upu ua avane ai pe ou te selu atu i le taulaga ua faia. Le taulaga leitioa fai mai le upu o le tusi, e le sili le taulaga i le alofa. Lea e susu mai la le faifeau, tu atu le faifeau, a o le Minisita foi e alofa, faitau tusi. Fai mai le taulaga e le sili i le alofa. Lea ua tatou iloa nei, tatou vagavagaia ma molimauina le alofa o le susuga i le faifeau ma le faletua ia Vili, aemaise le afioga ia Nanai ma le Pule Alavaa, aemaise aiga ma uo. Pei ona ou fai atu, o le a lou lelei, fai mai e te auauna i le Atua, tele ou matafaioi ma lou agavaa, ae a leai se alofa, ia ua faatusa oe i le sumelo faapaletani foi po o talo o vale. Faafetai tele Lali, ua leva ona matou faalogo o oe o se faifeau, ae oe foi o le fatu pese. E lagiina pese o ou o au fatufatuga, e ese le faaola totoga ma e faatupu mai. E ese foi uiga o au fatufatuga. E taua, e lagona foi e matou. Sailiga, ia ona te iloa o le a matua maoae se mea. Faafetai Vini, tumau pea ou foliga lalelei o lou tausaafia. Ia, faafetai tele i lau lagolago ma le matou talitonu i au fautuaga i le faifeau, aemaise le faaili, ia ua maua ai nei laolao aemaise nei seleni. O le 30 ma tupu afe, e le o se mea e maua-gofie. Ae ua ou talitonu foi pei ona lua faatama mai, e ese lava faiga o papapepo nei. E muamua inu ai, muamua taumafa meaai. O lea la silasila tagata e le o atoa lau lau, ua fai atu ia Vini ma le faifeau, ia publish pea i luga, o la e ou lau afe. Mea faamaoni ma transparent. Ae faafetai le faifeau, o lau talosaga, faamolemole, e publish pea, afai lava toe 500, alu pea le faaupuga, o la e ou lau 500. Ia, faafetai tele lenei aso, ne i umi sau tala, a o a umi, o le fiafia ia o le Minisita, na tau atu loa e Mulipola o fai lelei. A o se ula foi, e faaula ai le faifeau ma lona faletua ma ia taulia ina faitau ai se tatou tali i lumafale. Aemaise le aiga ma tulaga e pei ona i ai. Ia, faamalulu atu Lale ma Vini ma Lenai, ua le toe tauesea outou ua aiga o le NKF. Sa talanoa foi le faifeau, na faalogo mai fafo i lau lauga i le Maota, ia o faamatalatala mea nei o le fatugao faaletonu. Ia, aemaise o mea e fafaga atu ai au e Mulipola. Tiga lelei fatugao o le tagata, ae fai mai au ua leaga. Ia, Mulipola ma le Taitaifono ma le Komiti Faafoe, faafetai tele, lea ua tauaaoina fuafuaga uma, aemaise le tatou faaili nei ma le susuga i le faifeau ma Vini ma Nanai, fai ma sui o le Pule Alavaa, faafetai tele le alofa. Pei ona ou fai atu, faatuatua le faamoemoe, a o le sili lava o na mea uma, o le alofa. Ia, ua nofale ia Satuiamaa i lenei aso, faafetai i le media, faatoa ou vaai lava lea i se ua tumu le media i se mea faapenei. Ia, ua ou fiafia foi, ua uma ona fai lau tala i le Maota. E tala so o se tama po o so o se teine o le Matagaluega, po o ai lava, sekulati po o le cleaner, a fia talanoa i le media, ia matua faaali ona mafaufauga i le media. E le taofia e le Minisita na mea. Ui o lea, faafetai tele le media, faafetai i lo outou amanaia o lenei faamoemoe, e ui ina faatauvaa ma pumoomoo ma vevela le mea nei. Ia Mulipola, ia, Sa tatau lava ona tutuli mai ae fai tatou faamoemoe. O au mai lea alu ai. Faamoemoe o lea ola ai. Ui o lea. Manuia lau susuga i le faifeau. Manuia lau susuga i le faifeau. Maua lau tofa. Ia, mai le tofa mai le Atua. Ia, aua tiute ma le faiva. Alofagia le Sui Minisita nei. Ia, Foisala, ia, aemaise foi le Taitaifono, Fomai. Ia, aemaise foi le susuga ia Mulipola, faafetai mo le Komiti Faafoe, ia, aemaise lava, ia, le Afioga i le Laau Fausia, ia, o lo o faafoefoea le tatou Matagaluega. Aua ne i galo, Lale, ma Vini ma Nai, ia manatua pea le taulaga po o le mea ua usia e tusa o pesepesega ma ufatutuga. Ia, ia manuia Lale, se isi taimi ua lea ou te faalogo taeao tou malaga, ae faafetai tele mo lenei faamoemoe, o tou manatu mai lava, ia o le faavae, o le mea moni a le manino nei mea, ia e muimui foi tatou e le Ae faafetai o lea o le a publish i luga. O lau tatalo, publish pea ma latou o la e ou taiaso. Ia. Ia, alofa Samoa, ia lea ua outou faafofoga mai atunuu i fafo ma so o se mea lava. Ia, le moomia i tagata faitaulaga faapenei mo le NDF. Leaga o le mea lea ua i ai, ua alu i luga le graph o le tupu pea, e le o pau lava. Ia lenei lava mea o le faamamaina o le toto. Ia, ia manuia tele lenei afiafi, faamanuia le Atua i le tatou mautaga. Matagofie, ia aemaise lea lava o tini sa e galue ma o lo o e galue lava mo le Atua ma lana taeao. Ae o le pese le isi mea sili ona taua e momoli ai le feau i le tagata, ia aemaise foi o le feau i le lalolagi ma Samoa, pei ona i ai le feau o le NDF po o le Faalapotopotoga Tau Fatugao. Nei la itula afiafi, e le tau molimauina lenei aso. Sa talanoa Lale i le ofisa na ua e susu atu ma Vini ma Nai mo se faatagaga foi po o se faiga foi e faigofie ona support atu. Faafetai i lou amanaia o le Minisita Faatauvaa. O lea lava sa faatino le tusi ma kiiva i Matagaluega ma Minisita ia fesoasoani mai. Taimi tonu lea sa ma malaga ese ai ma le Pule Sili i le fono i Geneva. Ia, ou te foi mai, e leai se sao o le matou Matagaluega. Ia ou fai atu i si au CEO, a ave nei le mea lea e publish. O taua lea e taulamo, e leai se. Ae ou te faafetai i le CEO. Ese le oa o lea foi. Fai atu, ai ono, o le laau na fausia na faufau mo taimi nei. O le laau na fau mo taimi nei o puapuaga ma le fia maua le fesoasoani. Ia la o le tago ala o le tamaloa i lana a. Ia, lau tatou Matagaluega. Ia, lau outou faafofoga mai. Uma foi na ave lau talosaga ia Lale ma Vini. Mo le agai i luma, o lea ua osi le feagaiga mafanafana ma le faaili o le Punialavaa. Po o fea lava le mea o le lalolagi e tatou te felelei i ai Mulipola, e fai ai mea ia, lea ua tuu mai tauau o Lale ma Vini e lagolago i le NDF. E le toe suea la se isi, se isi alafua. O le igoa o le faaili o le Punialavaa, o lea ua puni i ala ia. Mulipola, ia, o le tatalo foi lea ua faafofoga mai ia le susuga i le faifeau ma Vini, ia, aemaise nanai, faafetai tele. E leai ni upu o le gagana e faamatala ai o matou lagona, aemaise lenei aso. O le NKF, e leai se major sponsor po o ni donor. Pau lava mea o lo o maua mai latou tupe i tua o Ekalesia Metotisi i le Auso Fealofani, ia aemaise mafutaga a tina o le EFKS, ia ma nai kamupani laiti, a o lo o faatupe lava e le Malo. Sa ma talanoa ma le Pule Sili ma le CEO, ua faafetai o lea ua tulai mai le Taitaifono malosi ma le Komiti fou. E taumafai, ua alu alu o taumafai, a pe a tuu mai loa i lalo le LKF i lalo o le ministry ina ia faafaigofie. Peitai, e loto tele lava le lagona e mafai ona tauala. Lea la ua tulai mai le lenei vaitau la le leo ni upu la mai lea o le feagaiga lea ua oso. Ia, pei o au pese. Tele au pese faa tupu le o feagaiga ua osia. Ia, tatalo atu. Ia alofa, so o se mea le LKF, mo le agai i luma. Ia, po o fafo po o i inei, ia e te silasila mai lava, e tatau foi ona o atu le Komiti Faafoe. Ua faapena uiga o mea. A nonofo ai Samoa, e leai se mea e maua ai. A le taimi faafetai o se isi sailiga. Ia faamoemoe. We were able e fai le koniseti lea and save costs. Ia, o le aisi sao lava i ai faamolemole, aumai fua le venue sa SFA, o le Samoa Tourism, faamolemole aumai fua outou laulau, e leai ni tupe e fai ai nei lenei faamoemoe. And every person in here, they answered our call. Faafetai lava. Some of them gave us discounts, which saved a lot of cost. Ae ia alu uma tatou tino i tupe aua le faamoemoe mo le dialysis unit. Ana tafsiri faamolemole a manua le ma fia tupe le outstanding e le uma totogi mai o laulau ia na maua ai lea o se isi. Silasila i le tala lena ua amata. O lea e maua le tala lea. Ia, to be collected le i ai i o le SPA, o le Samoa Port Authority, but leaga la e direct sao lava latou na le. E lelei la lea se ou tali atu ai i le mea lea. Lea na ou fai atu ia manino auofala. Na avatu le mea e ave i ai. From NKF, while the rest of the money we will talk of pe faapea le transfer and all that with the lawyers, ia ma le Afioga ia Mulipola ma le NKF. Lau Afioga i le Faletua, lau fia fesili atu lava aua o ou tuaa tama lea sa aafia fatugao ma pei o le isi auala lena a la outou fesoasoani. Ina e talanoa laitiiti mai lava i le vaega lena. O lau fanau ia talanoa mai i le Aua ou te le i mafaufau i lou tama a o outou. Ia, na sa sa i ai ia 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 Afioga ia Lemalu i le taimi na na gasegase ai le matou tama a o i Ausetalia. Ia, o ia lea na faagaioia uma le le aumaiga i nei ma ma auai atu i tatou dialysis unit. Na o le 3 masina na dialysis ae maliu loa. So we thought, o le mea ia sa matou mafaufau, what can we do? What sort of charity can we think of? The first thing that came into mind, ia, o le matou tama ia Nonumau. Ia, lea na maliu from kidney failure. So we thought, ia, o le dialysis unit was the first thing we thought of. Masalo o lea o le a faagasolo le tatou fono. E manaia le afio atu o le faifeau ma alii aua e fia mau. Ia o tatou lea ua tatou matamata molimaulia ma le tumu vale fua. Ia. Thank you. Vai ai. Vai.